Граббеца Даргъобе гьужум гьаби. Гулла алхунарел, хер тӀагӀунарел мугьажирал ругеб доб Даргъоялда. Халкъияб кечӀалдаса. Имам Шамил аскарги бачун, Гъумекиве аравлъи лъайдал, генерал Граббеца хӀукму гьабуна Даргъове кӀанцӀизе. Тушманасул аскар Даргъобе бачӀунеб бугилан рагӀидал, нухалги къан, гъоркьчӀелги гьабун, хӀадур чӀана имамас жиндирго бакӀалде Чачаналъ тарав наиб ШугӀайб. Дир ахираб бидул къатӀра гӀодобе тӀинкӀидал, дир жаназаялда тӀадги чӀун гурони, гӀурусал гьаниса церехун ине гьечӀо, – ян абулеб букӀана ШугӀайбица. Гьесие кумекалъе тӀаде щвана Даргъоса Жавадханил аскарги. Муридзабазул цолъараб аскаралда кинавниги 2000 чи вукӀана. ШугӀайбица имамасул хъизан ГӀандибе битӀана. 1842-абилеб соналъул маялда 10000 чи вугеб аскарги бачун, Граббе къватӀиве вахъана. Гьесда ракӀалда букӀана тохлъукье тӀаде кӀанцӀун Даргъо росу бахъизе. 24 гӀарадаги, 3000 чодакъараб, 70 000 гӀарададул гуллаги букӀана гьесда цадахъ. Чачаназул рохьобе жанибе Граббел аскар лъугьанагӀан, гьезда чачаназул гьужумал гӀемерлъулел рукӀана. Цояб рахъалъ ШугӀайбил, цогидаб рахъалъ Жавадханил рагъухъабаз рохьоб сверунги ккун, пачаясул аскарал гъуризе байбихьана. Гьеб рагъда Жавадхан захӀматго лъукъана. Гьес кверал хӀанчӀулел рукӀана. Цо дагьалги тушбаби гъуризе тӀаде вахъине рес гьечӀелъул пайда щибилан. Жавадхан шагьидлъидал аскаралъе нухмалъи гьабуна гьесул кумекчи Сугьайбица. Наибзабазул аскаралъ гьениб гӀурусазул гӀемераб давлаги бахъана. Гьелда гьоркьоб 12 гӀарадаги букӀана. ЧӀаго хутӀарал солдаталги рачун, Граббе чачаназул рохьазда лъутана. Абулеб буго, рохьосан гьойил хӀапи рагӀидал, тӀубараб батальонал лъутулел рукӀанилан. ГӀурусазул командир Евдокимовас хъван буго: гӀемер хӀинкъиялъ чачаназул рохьахъ рахъ-рахъалде лъутулел солдаталги гьезухъ балагьун гӀодулев Граббеги дида киданиги кӀочен гьечӀо. Гьеб сапаралда лъукъаралги малъун, пачаясул аскаразе 7000 солдат камуна. Генерал Лабинцевасул аскаралда ункъого чи хутӀун вукӀана. Гьениб кабардин полк тӀубанго гъурун лъугӀана, гьезул цониги чи нахъе хутӀичӀо. Даргъове щведал, имам ШугӀайбиде тӀад месед бекьараб байрахъ сайгъат гьабуна. Гьелдаса хадуб ШугӀайбихъе генералас ругьел бачӀана: «Рохьоре цӀулада хадур арав цо кӀиго солдат чӀванилан мун чӀухӀуге», – ян. Наибас гьесие жаваб гьабуна: «Дида бицана рохьоре пихъалда хадур арал нижер лъималаз нужер гӀезегӀан солдат гъурун бугилан», – абун. Чачаналъ наиблъун вугев Ахбердил МухӀаммадихъе Шамилица хъвараб кагътида абулеб букӀана: «Нуж капурзабаздаса бергьиндал, воре, нужеца херал чагӀиги, руччаби, лъималги чӀваге, гъутӀбиги къотӀуге, хъурзалги рухӀуге, кваназе къваригӀарабгӀан къадаралъ гурони гӀи-боцӀиги хъоге. Цояз цоялги гуккуге, тушманасулгун ракълил къотӀи гьабуни, гьебги тӀубазе гьабе», – ян.